Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» аԥҵан 1974 шықәсазы. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы уи напхгара азыруан ҳтәылаҿы еицырдыруа аҟазацәа. Урҭ иреиуоуп Аԥсны жәлар рартист Кәасҭа Ченгелиа, Акаки Малиа, Владимир Кәарҷиа уҳәа егьырҭгьы. Ансамбль аҿиара амҩа еснагь еиԥшӡамызт, иҟан иара азы иуадаҩыз аамҭақәагьы. Убас Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ансамбль артистцәа аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. «Ерцахә» изныкымкәа гастрольқәа аманы ирҭаахьеит Румыниа, Иугославиа, Ҭырқәтәыла, Урыстәыла, Уаԥстәыла уҳәа атәылақәа. Ҳмилаҭтә культура иахәҭаку жәлар рышәақәеи рыкәашарақәеи реиқәырхареи, еиҵагылоу аҿар урҭ агәыбылра адыркреи хықәкы хадас измоу ансамбль ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала ансамбль «Ерцахә» асахьаркыратә напхгаҩы, ҳтәыла иаахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист Вианор Лагәуа аԥсуа культура аӡыргареи амилаҭтә хореографиатә ҟазара арҿиареи азы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ари иҵегь аҭакԥхықәра ҳаднаҵоит. Даара иҭабуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада абри шәҳарбарц иаҳҭаху аус хәыҷ, убра цәа-мацәала ҳаиқәыршәара аҟны аџьабаа ду ҳадибалеит. Аҿарацәа рыхьӡала, ансамбль алахәылацәа рыхьӡала зегьы иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Убра иара убас Гиви Даԥуа Хәанел-иԥа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, иҩыза Славик Кәычбериа Лаврент-иԥа иҭабуп, зегьы даара гәыкала, ԥсыкала зегьы абри инагӡахандаз ҳәа абас изааҭгылаз. Иара убас Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аԥсуа культура аӡыргареи амилаҭтә хореографиатә ҟазара арҿиареи азы ансамбль ахкынагӡаҩцәа Мака Кәыҵниаԥҳа, Даур Ԥиԥиа, Марина Шьынелиаԥҳаи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп. Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» иалоуп 40-ҩык инареиҳаны артистцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аҿаргьы. Аконцерт аҿы ансамбль аиубилеи инамаданы адныҳәаларақәа ҟаҵан. Зыԥсаҭа шкәакәа хашам Константин Антон-иԥа Ченгелиа Будапешт имҩаԥысыз адунеи жәларбжьаратәи афестиваль аҿы Нарҭаа аиааира ганы ианаа ашьҭахь еиҿикааит абри ижәбо ансамбль бзиақәа. Ари аиҿкаара усгьы имариаӡамызт, аекономикатә аҭагылазаашьа бзиазар акәын, џьара цара-аара реилахара зҳәаз еиԥш, абас ала. Убри аамҭазы Очамчыра араион акультура еиҳабыс дыҟан Пиотр Лалан-иԥа Кәарҭаа. Абри ихаан ауп абри ансамбль неиҿкаахаз. Ахьӡ-аԥша ирымоу иацыркыр дахьарымоу Анцәа иҟаиҵааит. Ҳара ҳажәлар рхаҿы аазырԥшуа ҳашәақәа, ҳмузыка, ҳатеатр, ҳакәашарақәа абарҭ роуп. Убри шәадымкәа Анцәа шәҟаиҵааит, Анцәа дуӡӡа суҳәоит. Ерцахә ашьха еиԥш есымша шәыхьӡ ҳаракызаап. Ансамбль авокалистцәа инарыгӡеит ахацәа рашәа, ахрашәа, амҳаџьыраа ргарашәа, ауаԥс жәлар рашәа уҳәа егьырҭгьы. Акәашаҩцәа ракәзар, аҭыԥҳацәа рыкәашара, ашьхарыуаа рыкәашара, Ҵабалаа раҳҭынра захьӡыз ақәыргыламҭа уҳәа еиуеиԥшым аномерқәа нарыгӡеит. Иазгәаҭатәуп ахәаԥшцәа идырбаз апрограмма ҿыцрақәа шалагалаз. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.